Meic guayna ta thuanc riu e. Ringhpouc rui ata kalou puni de twna Reymei Samuel 17 tuang 37 khou hy e. Goliath hei ngammei liangtuang khat swna kapumtan padikmeipu bam nuh e. Tiki ringhmei Ravguangc hu khou thu kalaunamei de. David hei ringhpouc mikzuat khou biuhmei swpui zaeng kamei ariumei lulung guay khou kamei diu e. Goliath hei ringhmei Ravguangc riphian ta nuh mumei e twmei David rui howlou e. Lauziu gaenghmei puan piuna builuang khat, pai le paithu panguhna sina Goliath ma khou bauna guang ding the. Karam bau tei kabaanc khou sin bammei khou tei ramh e, tiki katang khaloumei Ravguangc khou ngangloumei khou rui e. Ntau tabui kumhmei Goliath ta aniu ariu bam tu cho? Nang taanv bam khou ramh sw dat nuh lakmei ariu bam tu cho? Syandui tuang kungmei ariu bam tu cho? Hamhmei thei kaikhunc ringluai kakhou bak ntamv bam tu cho? Mi guay tei Ravguangc ma khou kida pwkhou nthiam kalaunamei de. Ringhpouc khang daic lang tuang ramh khat sini mak ge. Ravguangc kalou ngam e. Aniu rui ningtanglou makmei thiak khou kalou ngammeipu e. Mi latsiam rui meic guayna ta ringhpouc daeng zay tuaklou diu o. Thuanc ku the.